Deuteronomi bung 18. Siampute tan. Siampu Levite, Levi nam tengteng in Israel laka tantuan leh goutan a nei ding uh ahi kei. Toupa kianga meia thillat leh amau a tuam pen a ne ding uhi. A unaute uh laka goutan a nei ding uh ahi kei. A goutan uh bel a kiang ua a gen bangin Toupa ahi ngala. Mipite laka pan kithoihna lanpa siampu a tuam ding hiaite ahi: bawngtal leh belam liang leh a biangtuai lang nih leh a gilpi siampu piak ding uh, a piak ding uh ahi. Na buh, na bal, na uain, na thau tung masakte uh, na belam mulmet masak pente uh leng na piak ding uh ahi. Toupa na Pathian uh, Toupa min a na sema om tawntung dingin nam tengteng apan amau leh a tapate uh toh a tel ding ahi ngala. Levi mi kuapeuh a tenna Israel gama tenna ua a koih pen pawtsan a, a lungsim a kilawp taka Toupan a seh ding muna a hongpai leh, huaia Toupa maa om Levite a unaute mah bangin Toupa a Pathian minin na a sem ding ahi. A siamput man uh sim louin midang tuam nek ding a tang sam himhim ding uhi. Ginglou mite thilhih thu a vauna. Toupa na Pathian un a hon piak ding gam sunga na lut chiang un, huai gama namte thilhih kihhuaite zui kei un. Na lak ua mi kuapeuh a tapa hiam, a tanu hiam meia paisuaksak mi kuamah aisan ching, mi kuamah mangsan ching hiam, bum hiam, mitkhial dawi tawi hiam, zawl ai tawi hiam, mi sisa hupih hiam, khate zawl hiam, mi sisa dong thei hiam na om ding uh ahi kei. Huchibang thilhih chingte peuhmah Toupa adingin mi kihhuai ahi ngal ua, mi thil kihhuaite ziakin ahi. Toupa na Pathian un amaute hon delh khiaksak. Toupa na Pathian uh maah na hoihkim ding uh ahi. Zawlnei sawl dinga thuchiam. Huai na va luah ding uh gama namten mitkhial dawi leh aisan ching mite a ngaikhia ua, nou zaw na Pathian un huchibang hih hon phal kei hi. Toupa na Pathian un keimah bang na unaute uh laka mi zawlnei a hon bawlsak dia, ama thu na ngaikhe ding uh ahi. Toupa i Pathian aw zaw hon zasak nawn kenla, hiai mei thupi hon musak nawn ken, na si kha ding uh, chi a Horeb tanga kikhopkhawm ni a Toupa na Pathian uh na deihdan bang un Toupan na kiangah a thugen uh a gen hoih ngel uhi. A unaute uh laka nangmah bang zawlnei ka bawlsak dia, a kamah ka thute ka koih dia, a kianga ka thupiak peuhmah a kiang uah a gen ding. Huan hichi ahi dinga, na min a ka thu a gen zui lou peuhmah na ngaihtuah ding hi, ka ngaihtuah ding hi. Ka min a gen ding ka piak louh uh gen teitei zawlnei hiam, pathian dangte min a thugen mi zawlnei hiam, huai zawlnei hihlup ding ahi. Na lungtang ua bangchiin ahia a thu Toupa gen ahi kei chih i theih ding, na chih uleh, zawlnei in Toupa mina thu a gen a, a thil gen pen a hong tangtun kei a, a lohchin kei leh, huai tak ahi. Toupa gen louh zawlnei in kiuangsak takin a gen mawkmawk ahi a, amah na lau ding uh ahi kei, a chi hi.